A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkoto a pamamagayan o agama tano a agama Islam, a giyoto so salam, na aya dn a pmbaloyin akn a padaadatan ago panabiya sii ko langowan a manga kangodaan, manga ari akn, manga pagari akn, manga loks akn, ago so pmantay sii sa giyangkaya video a kapapantagan, ago so koriyan pn a pmantay sii sa giyangkaya video sii sa giyangkaya TikTok. Paganay ron na pangnin akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a tarimaan iyan a giyangkai a manga pipiya a amal tano, rakhs a giyangkai a kiyaplimolimod tano imanto sa kawang. Ago ikadowa na pangni ako sa pitowa sa giyangkai a kiya-delete tano ka salakaw a kiyasoldan akn a account. Na miyakapag-live ako roo, na di akn katawan a manga English a di ron di mamag-comment, na tig akn a antonaa bs a miyadadag ako. Piyasip sa kawang na pkhadadag tano ron. Na ino kailangan a nasisita nago taralbi so kapaganad sa ilmo, di ka makapnggowani ka makapagimanto ka. Imanto na miyapikir akn ba a kailangan na adn a TikTok account ta mambo. Ka o adn a Facebook, adn a YouTube, na kailangan a katagoan a TikTok a kataya imanto na malabs a ibali. Ago madakl a di on di makanggona, ago madakl a di on di makamantay. Manga pagari ko sii ko agama Islam, manga ari ko lay akn, mataan a giyangkai a masa imanto na di dn di magoradorad a giyangkai a badilabaw sii sa social media so kanggolawla sa kamapiyaan ago kanggolawla sa manga haram. Na kailangan na mabaloy tano a ginawa tano a opama ka babay na bilantadi, nago tiyardi na manga bilang a taw sii ko manga dato sa osarn tano ari a giyangkai a lagid aya sii ko kamapiyaan iyan, ka mata-mataan a di dn matay magaan na ngganatan tano a giyangkai a doniya, doniya ini a di ilalayon, na amay ka ngganatan tano na khamasamasaan tano, khamatamatekan tano so langowan a miyapasad tano a mapiya ago marata sii sa giyangkoto a koba tano, na lalambo na sii sa alongan a maori. Gii kapamakoti tano sii sa giyangkai a amal, kapamakotan so amal, kapalapan kamarinaw, ka ba amay ka slgn a da a parowarimbar nago da sorot a iman. Na giyai na di dn di mbolang so marata ago mapiya. Na handa ka matatago, ay pagari ko, ay babay ko, sii ko kinggolalanan sii sa giyangkoto a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sii sa maori a alongan na saksi a giyangkai a manga anggawta. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Gawii a masa a pkatalingoma, siyoto sa Suratu Yasin, a pzaksi a giyangkoto a manga dila iran, taman sii sa giyangkoto a manga lima iran, ago giyangkoto a manga a iran, sii ko langon a di iran di nggolalan. Miyaaloy pn sii sa isa a ayat a, lima shahidtum alayna, qalu antaqanallahu alladhi antaqa kulla shay. Sii sa maori a alongan na ptharo a giyangkai a manga anggawta na aya dn a ripsaksi ko pinggalbk iyan. Na ptharoon o ginawa a kiginawa sii sa giyangkoto a anggawta, na ino kano i di pananaro, ino kano i ptharo sa giyangkai a skano dn i misaksi sa giyangkai a di akn kipaar, a di akn i di kapakatharo, a di makanggolawla. Na ptharoon iran na so Kadnan a miyangadn, so Allah a skaniyan i miyangadn, na piyakatharo iyan a giyangkai a manga gawta sii ko pinggalbk ka. Hay manga pagari ko, giyangkai a mata, ago giyangkai a tangila, giyangkai a dila, giyangkai a modol, giyangkai a lima, ago giyangkai a ai, na langon dn na ipsaksi sii ko maori a alongan, anda tano ai inosar. Pagari ko, anda ngka inosar so mata ngka, so tangila ngka, pamakinegn ka, pnalamat ka ko Allah ka pkailay ka piyapiya. Adn a manga taw a di makasalamin, adn a manga taw a manga bota, adn a manga taw a manga bngl, adn a manga taw a di pkalalakaw, adn a manga taw a di skaniyan pkasong ko kabayaan iyan somong, na ska imanto a pagari ko a maoyag, Anda tano inosar a giyangkaya manga parahiyasan a inibgay rktano o Allah a limo sii sa giyangkaya doniya. Giya ini kaptharoa ko ron sa ginawa tano a giyangkaya miyakalala imanto a tpng rktano o Allah. Na giyangkaya manga cellphone tano, giyangkaya social media tano, mbabanog ka sa manga wasiyat, mbabanog ka sa manga ulama, kapamangadi sa Qur'an, na ilay angka kapkirngan a pkisaogon mambo a langowan a piyakasisingay ago pakaantiyor sa galbk, na ago pakabinasa ko paratiyaya, na anda tano tman a ginawa tano sii ko tito a katawan tano a tipangan tano o Allah sii sa giyangkaya doniya, na anda ngka ginggn a ginawa ngka so pamamakin'gan ka. Ya Allah, pangnin ko rka, ya Allah, Tuhan akn a isaisa, makalimo na masalinggagaw. Giyangkaya pkhatimotimo a manga bolog a kalombayan, giyangkaya manga ari akn, giyangkaya manga pagari akn, ago giyangkaya langowan a di makamantay imanto. Saksii ngka, ya Allah, rilai ngka siran, rilai kami ngka ko manga dosa mi. Ya Allah, pakasaksian ngka so manga mata mi, so manga tangila mi, so lima ami a langon ami inosar, ya Allah, sii ko kapkhagaga mi ron, sii ko panonowatan ami rka, hay Tuhan ami, makalimo na masalinggagaw. Manga pagari ko sii ko agama Islam, aya mababaloy a alang akn sii na giyangkaya mipantag sa ilmo nago rakhs o galbk. Antonaa i bali a giyangkoto a pamomolan amay ka di kapnggonaan? Antonaa i bali a giyangkoto a obarobar amay ka da baw niyan? Antonaa i bali a giyangkoto a onga a sapad amay ka di pkabgay sa sapad, di pkabgay sa onga, nago antonaa i bali o ilmo amay ka di kapnggonaan? Miyatharo i aki ini a Sufyan al-Uaina, aw al-Uyaina, "Laysa al-ilmu bima hafidh, wa innamal ilmu ma nafa." Kna ba man aya ilmo na giyangkoto a ilmo a antonaa i minilangag iyan. Aya ptharoon a ilmo na giyangkoto a ilmo a kiyanggonaan. Giyangkoto a ilmo a minipanampay. Giyangkoto a ilmo a miyatoron so manosiya sii ko oras a skaniyan na matatago sa kalibotngan na kiyatagoan sa maliwanag ka sabap ko kiyatoona niyan ko kapsimbaan iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i bali a giyangkaya kibabatog tano sa doniya amay ka di tano masimba na di tano maknal so Kadnan tano a inadn tano niyan sabap sii ko kapanonowati tano ron, sabap sii ko kapsimbaa tano ron a kailangan na misongkad sii sa giyangkoto a kinibagakn on rktano o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagari ko, di tarimaan so ilmo, nago di tarimaan so paratiyaya, akida, nago di tarimaan so amal, amay ka di makapasiyonot sii sa giyangkoto a kinosongkadn on o Nabi tano a Muhammad alaihi salatu wasalam. "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah." Sadn sa mangongonotan ko sogo ami, hay ska Muhammad, sadn sa onotan ka niyan, na mataan a kiyaonotan iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i ka giyangkaya ilmo, langowan a ilmo sii sa giyangkaya doniya, manga pagari ko, na timotimoon tano, na da a lagid iyan a mapnd, da a lagid iyan a tito a miyakalala i arga, na so ilmo tano ko agama tano a agama Islam. Kagiya sii ngka songkada, nago sii ngka pngnala, na andamanaya i kapsimbaa ngka ko Kadnan ka? Andamanaya i kapanonowatan ka ko Kadnan ka? Inadn tano man o Allah sii sa giyangkaya doniya ka skaniyan a psimbaan tano. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," na pitharo iyan sii sa Suratul Dhariyat. Da dn a kiyaadn ako ko manga jinn ago manosiya, adn ako iran, inonta adn ako iran masimba. Na aya kapsimbaa tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na di tano khapakay a simbaan so Allah subhanahu wa ta'ala amay ka da ilmo ron, nago giyoto a ilmo na kailangan na sii sa giyangkoto a kinosongkadn on o Nabi tano a Muhammad alaihi salatu wasalam, ko kinipangndao niyan on ko manga sahaba niyan, nago so kiyasabota on o manga sahaba a manga inpda o Rasulullah a linang so manga paratiyaya iran, nago so tindg iran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ago so manga tabi'in. Di khapakay a ba tano psimba, di khapakay a ba tano pnggolawla sa kamapiyaan a kna ba ini misosongkad ko tarika, odi na kna ba misosongkad ko kininggolalan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka antiyor so galbk. Oway dn ka kailangan tano so pangnngkn, kailangan tano so manga pd a manga parahiyasan a nisisita sii sa giyangkaya doniya. Lagid o tamok, lagid o bangkala, lagid o pangnngkn ago paginoman ago so manga walay. Na wallahi, psapa ako sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, skaniyan i miyadn rakn ago miyadn rktano langon alongan taman a mataan a mas makatataralbi na importante na so ilmo. Kagiya so ilmo sii ko agama tano a agama Islam na giya i simdaw, na giya i kapakasnang sa maliwanag o manosiya sii sa giyangkaya doniya na lalambo sa alongan a maori. Wa mathalul alimi alal abidi ka mathalil qamari ala sa'iril kawakib. Aya mbidaan ago antonaa i kapkaona a giyangkoto a taw a adn a sabot iyan ko agama, na aya lagid iyan na lagid a giyangkoto a olan sa kapmbgay niyan sa sindaw ko tapnay ko kagagawii a langowan taman a manga bitoon sa kalang, sii sa kawang, sii sa langit, na di kailay a giyangkoto a sindaw ka inombawan skaniyan a giyangkoto a olan. Giya i kaibarat a giyangkaya taw a di maganad sa ilmo. Pitharo pn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah." Sadn sa knaln iyan a giyangkoto a lalan sii ko kapaganad a katontot sa ilmo, na pkalbolbodan ami ron so lalan sii ko sorga. So Rasulullah na pitharo iyan pn a, "Man kharaja fi baitihi wa huwa yatlubul ilma, fahuwa fi sabilillah." Sadn sa taw a lomiyo sii sa giyangkoto a walay niyan a songko darpa a paganad on sa ilmo, na sii skaniyan sa lalan o sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Iporo o Allah so pangkatan o siran oto a skano a miyamaratiyaya. Na oriyan sii sa giyangkoto a kiyapamamaratiyaya iran, na aya iran piyamagoradan ago so siran so manga taw a miyangnal sa ilmo. Ilmo sii ko agama. Andamanaya i kapsimbaa tano ko Allah? Andamanaya i kapodiya tano ko Allah? Antonaa i inisapar o Allah? Ago antonaa i inisogo o Allah? Antonaa so manga inibagak rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko manga katharo iyan, so manga pandoan iyan, sii ko manga gowagowai niyan? Di dn ai kasabotan amay ka di tano tontot sa ilmo. Wa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Mataan a so kapaganad sa ilmo na nisisita ini a ptaralbi sii ko manga muslim a manga dato ago sii ko manga bai. Aya kapakasnang o taw sa maliwanag sii sa giyangkaya doniya na lalambo sa alongan a maori na so agama tano a agama Islam a giyangkai so ilmo. Di tano dn mabaloy a kababayaan o Allah. Di tano dn mabaloy a manga taw a tito a ptatagompiya amay ka da a sabot tano sii ko agama tano a agama Islam. Imanto sa giyangkaya masa tano na o di tano sabotn piyapiya a giyangkaya agama tano a agama Islam, na misoogd na imanto a giyangkaya mililiyod na giyangkaya miyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pakatalingoma so manga mori a masa na oman i isa na sa tindg iyan, ago oman i isa na so sabaad na pthatalindadg, na ago oman i isa na sa baya a ginawa niyan, na pkaharamn o manga taw so piyakahalal o Allah, na so piyakahalal o Allah na pkaharamn iran. Na so langowan taman a di mangifta sii ko bi ghairi ilmin, na pmakaliyodn, pmagolamada dn so kna ba manga ulama. Na amay ko so taw na di niyan knaln so tito a agama niyan, agama Islam, a giyoto i tito a lalan sii ko kapakasnang sa maliwanag, na taw a skaniyan na kadadag, ba di labaw so manga taw a siran oto na pnggolawla sii sa giyangkaya manga ipbago sii ko agama tano a agama Islam a da dn a ikaokit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba di labaw sii sa giyangkaya masa tano imanto a ttipangan tano o Allah sii sa giyangkaya masa tano imanto ka di ka makapnggowani, ka makapagimanto ka. Ogaid na di oto kaonotan, ka aya so agama tano a agama Islam na salihun fi kulli zamanin wa makan. So agama tano a agama Islam na giyanan i agama a domadait na di kaalin sii ko, sii dn ko mona na taman pn sa gona, taman pn sa imanto na di dn maalin ka skaniyan na domadait sii ko masa nago sii ko manga darpa. Kalbiyan a giyangkaya agama tano a agama Islam ago giyangkaya kapaganad sa ilmo, manga pagari ko. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a, "Majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima baynahum illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dhakarahumullahu fi man indah." Sadn sa siran oto a isa ka sarogompong a manga taw a timotimo siran sabap bo sii ko kapaganad sii ko ilmo, na oriyan iyan oto na siran na pakisamborakan siran o Allah ko manga limo, gagaw, sii ko manga gagaw, nago sii ko manga rila o Allah. Taman sa so manga malaikat na aya ptharoon iran sii ko manga taw a miyamaganad sa ilmo, na qumu maghfiran lakum, na hay mblablag kano dn sa kiyarilai rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hattal hitanu fil bahr la yastaghfiru li talibil ilm ridan bima yasna. Na taman sii sa giyangkoto a manga pasdasda, manga pranaranap sii sa giyangkaya inadn o Allah, na langon anan podi na pmantog ko Allah, na pmangni siran sa, ya Allah, na rilai ngka so manga taw a di mamaganad sii sa ilmo, linang a ilmo a panonowatan rka, hay Kadnan ami, na taman sa siran na rilaan siran o Allah, na saksian, pakisaksian o Allah ko manga malaikat iyan a rinilaan akn a giyangkanan a manga taw a miyamaganad sa ilmo, a mitontot sa ilmo a linang sa andamanaya i kasimba iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga loks akn, manga pagari akn, giyangkaya agama tano a agama Islam, na di dn ai kailangan a kasabotan o oman isa. Pinakaimportante dn so kapsimba tano ko Allah. Ka mataan ka kanogon so manosiya a ba dn somiyagad sii sa giyangkaya doniya na inilang iyan so oras iyan, nago da niyan tito knal a giyangkaya kapaganad sa ilmo. Langowan a kadato, langowan a tamok, langowan a manga galbk, langowan a pamilya, langowan a pirak, langowan taman a kasibisibiyan ka, na giyanan na ngganatan ka niyan. Ogaid na so ilmo na di ka niyan ngganatan ka kapnggonaan ka sii sa giyangkoto a kobang ka, na lalambo na sii sa alongan a maori. Giyanan i kapakatataralbi a giyangkaya ilmo, ka langowan a brimran a raranap, na langowan a pinakamapiya rktano pn na so taw a skaniyan na muallimun nasa lil khair, skaniyan so manosiya a di mangdao sii ko manga kamapiyaan, sii ko manga taw, wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." So siran oto a pinakamapiya kiran na so manga taw a siran oto na piyaganad iran so Qur'an, na oriyan oto na inindao iran sii ko manga taw. Giyangkai a kapaganad sa ilmo na giyangkai i mamponay a patot a ksgabn tano, ka giya i kapakaslang o taw sa maliwanag na tito a tamok iyan na pakaogopon sii sa giyangkai a doniya, na lalambo sii sa alongan a maori. Aya kadakdakl a ayat a tanto a kiyaaloya on o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkai a kapakalalabi o manga taw a somiyabot sii ko agama. So manga taw a siran oto na miyaganad sii ko agama tano a agama Islam. Aya pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na aya masagb tano nago aya maknal tano na so tito a ilmo sii ko agama tano a agama Islam a linang sa andamanaya i kasimbaa tano ko Allah, andamanaya i kapodiya tano ko Allah, andamanaya i kasaboti tano ko agama tano, so ko agama tano a agama Islam, sa lagid o kiyasabota on o manga sahaba a sii ran dn oto siyagb a diritso sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na da siran tatarindadag, da siran pangoman, nago da siran pangibarat, kagiya so ilmo nago so kapangongonotan na sami'na wa ata'na, na so simba ko Allah na giyoto na tawqifiyah, so simba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na da dn a sanangsanang sii ko poso a ba skaniyan pn adn a mababaloy ron a lalambaan iyan a manga pakaisa odi na di kapaparampangan on, ka so agama tano a agama Islam nago so kaparatiyaya tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na so ginawa na mitomangkd, nago so poso ago so paratiyaya na tito siran dn a tomiyangkd a miyangongonotan siran. Kagiya nan i agama tano a agama Islam. Sktano i mababaloy a oripn, na so oripn na mababaloy skaniyan a pangongonotan ko miyadn on. Na sadn sa pitharo o miyadn rktano na aya tano pangongonotan sii sa Qur'an na pitharo iyan. Na kailangan na mapakaombaw tano so Qur'an. Kna ba aya tano mapakapangombaw na so pamikiran tano ago so otak tano ago so ilmo tano, ka so ilmo na wa ma utitum minal ilma illa qalila. Da inibgay ami rkano a ilmo inonta bo so miyakaitoito. Na giyangkaya ilmo na madakl a manga taw a miyangadadadag, manga ilmul mantiq, ago so manga philosopher, ka iran piyakaombaw na so paratiyaya iran sii ko Allah, so knal iran ko miyadn kiran, na giyangkaya otak iran. Na sktano na so Qur'an, na antonaa i kiyaaloya on o Allah subhanahu wa ta'ala, na skaniyan dn oto, na aya tano pangongonotan, di tano pangomanan, na di tano plelebat. Sadn sa kinoropaan a kiyaaloya on o Allah subhanahu wa ta'ala sa antonaa skaniyan, antonaa i pitharo iyan sa ginawa niyan, sii ko manga sifat iyan, sii ko manga ingaran iyan, sii sa Qur'an, na sii mambo ko kiyaaloya on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nuthbitu ma akhbarana Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, wa nuthbitu ma akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma wasafa rabbahu azza wa jalla fima akhbarana fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Giya i kaimportante a kanisisita a giyangkaya kapaganad tano sa ilmo. Ka andamanaya i kapakakowa tano sa titho a linang a paratiyaya, kagiya aya mababaloy a akida, aya mababaloy a paninindg, aya mababaloy a paratiyaya, na giyangkoto a ron madidiyangka so kabagr a giyangkoto a paratiyaya ngka sii ko Allah. Kna ba manga sarag a akal, kna ba miyanganeg tano, ka inonta na mapakaombo na so Qur'an ago so sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya kapakalelebi a giyangkaya agama tano a agama Islam, giyangkaya agama tano ago giyangkaya ilmo, na sii keknal sii sa giyangkaya manga ulama tano, manga ulama, a so manga ulama na siran oto siyabot sii ko manga kiyatafsiron o manga sahaba ridwanullahu alaihim. Manga loks akn, manga pagari akn, di tano dn madadag, pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na di dn madadag, taraktu fikum baina shay'ain, al-Qur'an wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di kano dn madadag, amay ka tito a ini pangonontan, na giyangkaya so Qur'an, a so katharo o Allah, ago so manga ndaowan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya Qur'an, ago so sunnah. Khalas, intahal amr. Nu'minu faqat bihadha. Wa hadha masadirul ilm. Wa hadha huwa alladhi ma nuridu. Giya i tito a kailangan a maknal tano a giyangkaya kapaganad sa ilmo, na sii ko poon ko Qur'an, nago sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na di tano kasabotan so Qur'an, di tano kasabotan so sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inonta na aya tano kapaninindegan, na andamanaya i kiyaknala on, na andamanaya i kiyasagba on, na andamanaya i kiyapamamakinega on, na kiyasabota on o manga sahabatu ridwanullahu alaihim. So manga sahaba, so manga inpda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so biyantog o Allah nago biyantog o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a manga inpda iyan. A siran so manga taw a tito a mitomangkad a miyangongonotan ko Rasulullah. So oras iran ago so kapagintaw ran na langon iran oto inosar ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rakhs o manga tamok iran, rakhs o manga ginawa iran. Na giyanan i kapakatatarlbi niyan. Na kailangan na roo tano oto kasabota so Qur'an ago so hadith. Na oriyan oto, sii sa giyangkoto a kasabota ngka ko kiyasabota on o manga salaf, kiyasabota on o manga tabi'in, na ikatlo na so ilmul ghaibiyah. Kagiya so paratiyaya, na aya kadaklan on na ilmul ghaibiyah. Ilmo oto a di mapayag. Ogaid a piyaratiyaya na mitomangkad so poso. Da tano mailay so Allah na piyaratiyaya tano na so Allah na sii san skaniyan na skaniyan i miyadn rktano. Na sa kabaya o Allah, na piyakisorat iyan so langowan a mapnggolawla. Na paparatiyayaan tano a 50,000 ragon a da tano pn maadn sii sa giyangkaya liyawaw lopa na piyasadn o Allah so okoran ago mapapasad a mapnggolawla o manosiya. Na paparatiyayaan tano so Allah subhanahu wa ta'ala, inadn iyan so naraka, na inadn iyan so sorga, na so sorga na para ko manga taw a mitomangkad a miyamaratiyaya anan miyangongonotan, na so naraka na inadn oto ka para ko manga taw a miyongkir, nago tomiyalikod, ago so manga taw a mindosa. Na paparatiyayaan tano pn a so manga taw a manga Muslim a manga lay dosa, na siran na manga taw a tahta mashi'atillah. Sii siran madidiyangka ko kabaya o Allah. O prilaan siran o Allah, na prilaan siran o Allah. O di siran prilaan o Allah, na daan pakaokitn ko naraka jahannam. Ogaid na so taw a totomangkad sa poso iyan a giyangkoto a la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, na siran dn so manga taw a ndodon a giyangkoto a di siran kete, odi na makasold siran pn sa naraka jahannam ka isiksa kiran so manga dosa iran, ogaid na la mukhalidun finnar alladhi yaqulu la ilaha illallah, ogaid na kna ba siran roo dn taman sa taman, sii sa giyangkoto a manga taw a somiyabot nago piyaratiyaya iran so la ilaha illallah, manga taw a nahnu muqassirin, pkadosa tano, pkaribat tano, na aya pkhababayaan o Allah na so taw a pkalipat ago pkaribat, na manga taw a siran na di tatawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga loks akn, manga pagari akn, kagiya miyaosay akn ago miyatharo akn rkano, sii rktano langon a giyangkaya kapakaona a giyangkaya kapaganad tano sa agama Islam, giyangkaya kalbiyan a giyangkaya ilmo, mas makalalbi idi so tamok, idi a giyangkoto a pamilya, idi giyangkoto a langowan taman, kagiya so ilmo na giya i kakaknala tano ko Kadnan tano, kakasabotay tano ron piyapiya, nago prilaan tano o Allah, nago so manga pd a mranarana pn a di mangni ko Allah ko manga taw a miyamaganad sa ilmo, na giya i tito a tamok nago giya tito a pamaganaden tano. Balabalasan kano o Allah so manga taw lagid a giyangkai a komakapet sii sa giyangkai a One Maranao One Muhadara, so manga loks, manga pagari aken, ago so manga bolog a kalombayan, ago so manga taw a ino peked na giyangkai a lagid iya kalilimod sii sa kawang, kena ba tano kikilalai, di tano kakaipa, ogaid na sii tano piyakambabaratena o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkai a kawang, ka sabap bo sa giyangkoto a babaya tano ko agama tano agama Islam, kapemamakinega tano sii ko manga toroan o agama tano agama Islam, ka sii sa maori a alongan, na hunaka qawmun wujuhuhum nurun wa libasuhum nurun, laysu bil anbiya wa laysu minash shuhada, faqalu sifhum lana ya Rasulallah, faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, hum al-mutahabbuna fi jalali, wa hum al-mutajalisuna fi jalali, wa hum al-mutazawiruna fi jalali. Manga pagari ko, sii sa alongan a maori na aden a manga taw a sagorompong sii sa sorga a giyangkoto a manga bontal iran na kititihayaan sii sa giyangkoto a sindaw. Na taman ko manga ditar iran na titihayaan ko sindaw, a saden sa sii sa sorga na pekeilay iran oto na da a lawan iyan a sindaw a miyakapiyapiya a mibibida siran ko manga taw a pemakasold o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa sorga. Na oriyan oto na aya teroon o giyangkoto a manga sahaba, ya Rasulullah, na antaa anan a manga taw? Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a siran so manga taw a kiyababayaan iyan so pagari niyan sii ko agama Islam ka para bo ko Allah. Manga pagari ko, kena ba tano kikilalai. Ogaid na pakebabayaan ka so pagari ngka ka para ko Allah. Pesebot sii ko la ilaha illallah, mapiya i parangay, nago mapiya i sabot, nago mapiya i paratiyaya sii ko Allah. Pakebabayaan ka sekaniyan, ka sekaniyan so manosiya a kena ba niyan piyakamonapik, nago kena ba niyan piyapisiyantaan so manga sahaba. Kena ba niyan piyapakaito so manga sahaba ago so manga ped ko manga pamilya ago karoma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakebabayaan ka sekaniyan, ka sekaniyan a Muslim. Sii sa maori a alongan na kena ba ipenanawag o Allah na antaa so manga pamilya a giyaya, antaa so manga tribo a giyaya, antaa so manga gii manga paratiyaya iran. Aya peteroon o Allah na, "Ainal mutahabbuna fi jalali, al yawma udhilluhum la yawma la dhilla illa dhilli." Sii sa alongan a maori na pipenanawag o Allah subhanahu wa ta'ala, anda den so siran oto a manga taw a aya kiyatimo iran, anda den so manga taw a siran oto na kiyababayaan iyan so pagari niyan ka sabap bo para raken. Imanto na megan aken siran sa sirong-sirong, a da den a sirong-sirong a apasa sii sa giyangkaya masa, inonta bo sa giyangkaya sirong a imbegay aken sabap sii sa giyangkoto a kiyababayaan iyan ko pagari niyan para sii ko agama tano a agama Islam. Manga pagari ko, so agama tano a agama Islam na kababayai ngka so pagari ngka a Muslim ka para ko Allah. Na ikagowad ka sekaniyan ka para ko Allah ko manga taw a siran a miyongkir, so manga taw a siran a piyapakaito so manga sahaba, so manga taw a di iran di panawilen ago penambiyan iran a giyangkoto a manga sabot sii ko agama tano a agama Islam, na kararangitan siran, na ikagowad siran mambo ka para sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pitero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man abghada lillah wa ahabba lillah faqad istakmala dina." Sa taw a sekaniyan na kiyababayaan iyan, aden a kiyababayaan iyan ka para ko Allah, aden a inikagowad iyan para sii ko Allah, na mataan a miyakomplito niyan a giyangkoto a paratiyaya niyan. Ikadowa a manga sifat a giyangkoto a manga taw na siran so di mlimolimod para sii ko agama tano a agama Islam. Manga pagari ko, giyangkaya lagid iya di tano di kaplimolimod sa kawang na ped on a aya miitong sii sa giyangkoto a di tano di plimolimod ka sabap bo ko di tano di kapangnala sii ko agama tano a agama Islam. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a baloyin tano niyan sii sa giyangkoto a sii sa alongan a maori a maped tano ron sii sa giyangkaya di tano di kaplimolimod, di tano di kapamamakinega sii ko agama tano a agama Islam, kapkenal ta tano sii ko ilmo ago kapekasagba tano ron, ka sabap sa siran so manga taw a yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, siran so manga taw a miyamaratiyaya a iporo o Allah so manga pangkatan iran sii sa alongan a maori, nago sabap sii sa giyangkoto a kiyapamadad iran sa ilmo a sabot sii ko kapsimba iran ago linang a paratiyaya iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago ikatelo a manga sifat a manga taw a ndodon a giyangkoto a tihaya ko manga bontal ago manga ditar iran, na sabap sa siran so manga taw a sii sa alongan a maori na siran na di siran di mbibisitai sii sa doniya, sa aya iran di kambibisitai na di iran di kakakaipa na sii ko para bo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagari ko, maganad tano sa ilmo, Pegatin tano sa manga seminar, bisitaan tano so manga tonganay tano, manga bolayoka tano, ago kababayaan tano so pagari tano ka para sii ko Allah ka an tano maped sii sa giyangkoto a manga taw a kiniropaan on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii sa maori a alongan a siran so manga taw a mibibida a giyangkoto a manga bontal iran. Pakaoriyan aken sii na giyangkaya ilmo na kailangan na mipagpeda o galebek. Di kepakay so ilmo a da a sabo, da a onga a giyangkoto a galebek. Ka andamanaya i kapetero angka sii sa giyangkoto a sabot ago sii ko ilmo a da a galebek on. Na so agama tano a agama Islam na mapapadalem on so paratiyaya rakes o galebek. Lianna ahlus sunnah wal jamaah, so manga ahlus salaf a paratiyaya iran ago akida iran sii sa giyangkaya petero on a paratiyaya, na petero on o dila, na ago mitomangkad a piyaratiyaya o poso, na so onga o paratiyaya o katero ago so dila, na miyonga na so anggawta na penggalebek. Piyaratiyaya ngka so Allah isa-isa na di tano ipenakoto. Piyaratiyaya ngka so Allah inisogo iyan so sambayang na penambayang tano. Piyaratiyaya ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisapar iyan so kailay sa haram na isapar tano sa ginawa tano. Piyaratiyaya tano a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inindao iyan rektano a pekawatan tano sii sa giyangkoto a manga inisapar a piyakasisingay a manga galebek, lagid a giyangkoto a kapamokeg, lagid a giyangkoto a kapanotiya, lagid a giyangkoto a kapriba a inisapar den anan o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyanan i kailangan a mailay so onga o paratiyaya a rakes o ilmo a kailangan a giyoto na penggalebeken. Di tano sowaan so manga sabaad a manga firqa, Al-Jahmiyyah, wal Mu'tazilah, wal Fatimiyyah, wal Qadariyah, wa ba'dul Asha'ir, wa Shia. Langon aya manga kabasa a giyanan a manga ped on a manga paratiyaya iran, na so kon so al-ma'siyatu la yadurru ma'a ilmihi. Al-ma'siyatu, so kon so kanggolawla sii ko kadosaan, na kena ba oto pakalebat sii ko paratiyaya, na piyakiyandosa ngka, na seka na kena ba ka mapembaloy a kapir, ka seka na piyakiyandosa ngka na pakasold ka sii sa sorga, odi na seka na nggolawla ka sa dosa na di ka den pakasold sa sorga, na san siran, opama na piyanaro iran a giyangkanan a paratiyaya sa giyangkanan a pimbarang a manga tindeg, na so roo ko Ahlus Sunnah wal Jamaah na sisii tano sa sokodan, so taw a miyadosa, na pekala dosa iyan na tawbat sii ko Allah, na prilaan o Allah, na go so taw a sekaniyan na mala i paratiyaya, na sekaniyan na totomangked sii ko Allah, a aya kapakasold iyan sa sorga na so limo, na go gagaw ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go di tano pakakafiren so manga taw ka di tano katawan, na giyangkoto a taw a piyakakafir tano na sii sa giyangkoto a gagawii na sekaniyan na petawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka aya pagilayn o Allah na innamal a'malu bi khawatimiha, mataan a aya pagilayn o Allah na so ko kaoriyan sii ko manga manosiya a giyangkoto antonaa i tindeg na go paratiyaya iran. So aya paratiyaya tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mitomangked so dila a pitero iyan na so poso na kailangan na ndodon so agawta. Tonaa i bali o onga a sapad amay ka di pakabegay sa onga a sapad a kapenggonaan o manosiya? Tonaa i bali a giyangkoto a obarobar amay ka so obarobar na sekaniyan na di sekaniyan pakabegay a kamot sii ko manga taw? Na lagid o ilmo, a tonaa i bali o ilmo amay ka di ron mirarakes a giyangkoto a galebek? Laysal ilmu bima hafidh, wa innamal ilmu ma nafa. Mataan a so ilmo na kena ba giyangkoto a kinilangagen ka on, ka aya tito a ilmo na kiyanggonaan ka a miyakaslang ka sa maliwanag sii ko kababaloy ngka a Muslim a kapakasold ka sa sorga a kiyababayaan ka o Allah, ka sabap sii sa giyangkoto a kiyapaganad ka sa ilmo ago pinggalebek ka. Laysa faqat bil qawl, wa innama al amal wal qawl wal i'tiqadun fil qalb. Hadha huwa ma fassarahu al ulama wa ahlus sunnah wal jamaah wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wal amalun bil jawarih. Di tano somana ago di tano sanaan a giyangkaya sii sa maori a alongan, manga pagari ko. Ba apiya aden a pagari ngka ulama, aden a lokes ka ulama, na oras oto a masa a yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnih. Sii sa alongan a maori na ptelikodan o lokes so wata iyan, so wata sii ko lokes iyan, so pagari sii ko pagari niyan, so karoma sii ko karoma niyan, so bolayoka sii ko bolayoka iyan, ka masa oto a aya bo a mbegen o Allah na tonaa i tito a inonaan ka a ginawa ngka sii ko kiyapaganad ka sa ilmo na rakes a seka na pinggalebek ka. Ya ayyuhalladhina amanu Qu anfusakum wa ahlikum nara. Hay skano a miyamaratiyaya, a tig o Allah, na siyapa niyo a ginawa niyo a giyangkai a kasimbaan iyo ko Allah, nago pananggilaka, ago so manga rakhs o manga pamilya niyo sii sa giyangkoto a masa, so manga taw na pakaombongon sii sa naraka jahannam, sii sa giyangkoto a plikabok a mayaw sii sa alongan a maori, ka sabap sa pagonaan ka a ginawa ngka. Manga pagari ko, onaan tano a ginawa tano. Maganad tano sa ilmo, rakhs o anggawta a katharo. So agama tano a agama Islam na inipangndao niyan so mapiya a katharo, so mapiya a parangay, so kakhidmati ko manga loks tano, so kapipiyai ko manga karoma tano, so manga wata tano, so manga siringan tano. Giya i ilmo, giya i agama. Su'ilan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, aktharu yudkhilullahu an-nasa fil jannah, faqala husnul khuluq wa taqwallahi azza wa jal. Inisaan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antonaa i sabap a kadakl a kapakadsold o manga taw sii sa sorga, na aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabap sii sa giyangkoto a kapiya o parangay, nago sabap ko kalk sii ko Allah. Magonot adn anan a di makapmblag o tito ka a maalkn sii ko Allah, na aya onot oto na sabap ko adn a sabot ka ko agama Islam. Ka so taw a adn a kalk iyan sii ko Allah, na adn a sabot iyan sii ko agama Islam. Na oriyan o sabot ka ko agama Islam, na kailangan na makaonot on so paratiyaya, na makaonot on so anggawta a mapiya ka i parangay. Tonaa i baloy ka olamai, tonaa i baloy ka momuslim, tonaa i baloy a kaptitito ngka a kamomuslim, amay ka ska na marata ka i saatan, amay ka ska na marata ka i modol, amay ka ska na da mipsowata ka, ka so Muslim, na pitharo o Rasulullah na piya skaniyan na innama bu'ithtu li utammima makarimil akhlaq. Mataan a aya bo a kinosogo rakn, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na adn ako mabaloy a ladiyawan a makomplito rkano so tindos labaw a mapiya a paratiyaya sii sa giyangkai a doniya ago so kapiya o parangay. Manga pagari ko, kalbiyan o ilmo na pkhababayaan ka o Allah, nago so manga taw a sisii ko liyawaw o lopa, nago taman ko manga malaikat o Allah ago so langowan a pranararanap. Na da a bali o ilmo amay ka ska na da on a giyangkoto a rakhs a giyangkoto a anggawta, a rakhs a giyangkoto a paratiyaya. Ka nggnggmn tano so mata, so dila, so tangila, so manga lima ago mata, sa aya bo a ipnggalbk tano ron na sa khagaga tano ron a panonowatan tano ko Allah, sa ikabaya rktano o Kadnan tano, ka giyanan i kapakasnang tano sii sa maori, sii sa doniya, na lalambo sii sa maori a alongan. Pakaoriyan akn sii na giyangkai a doniya a roo tano ron dn na roo tano ron mabibiray, roo tano ron matatmbang. Giyangkai a manga cellphone tano na igira kowan na pkhatomo tano a mala so oras tano ron, idi so kabatiya sa Qur'an, idi so kapamamakinga ko manga ulama tano sii ko kapamagosay ran sii ko agama tano a agama Islam, idi so di mamamatiya sa Qur'an, na kailangan na mabaloy tano a magnggn tano oto a mapakalbi tano, ka sii sa alongan a maori na pzaksi a giyangkai a langowan a manga anggawta tano sii ko alongan a maori ko anda tano oto inosar. A di tano mabarayat ko doniya a di lalayon ago di tatap ago pakabiray ago pakadadag. Na kiyatadmanan ko bn so katharo o manga loks tano a giyangkai a doniya na di pamagoradan na so tamok, nago so rizki, nago giyangkoto a parangay, na da pman a lawan iyan a giyangkoto a amal. Isa a pananaroon o manga loks na tig iran a aya ropa o tamok a siyaodan sa ating a da miganap kitorog na tanan dn mitarakoda sii sa giyangkoto a gagawii i daondaw na asagaga a ranon iyan i lima lapis sa ono. Aya ropa o rizki, aya bolalaw dn sii ko gagawii i daondaw na di lalayon dayang. Ka imanto na morog na mapita na mirat. Na so pman so parangay na tadman di lipatan. A aya bo a kapkabanding iyan sa taman sa pakataman. Na aya ropa o amal na di kaniyan karaw. Ka aya tampar sa barat na aya pn mona a skaniyan i silbi rka a tbng rka ko pakoboran sii ko kobor ka, na taman pn sa skaniyan i mona sii ko alongan a maori a pkatabang rka. Manga pagari ko, so amal a mapiya simba sii ko Allah, kapangonotan sii ko Allah, katomangkd sii ko Allah, ando dn so kapiya o parangay, ilmo a linang, ago paratiyaya a linang. Rilaan tano o Allah, pakasoldn tano niyan sa sorga, rakhs o manga loks tano, balabalasan kano o Allah manga loks akn, manga pagari akn, ago so manga langowan a manga bolog a kalombayan, ago totomandng sii sa giyangkai a sabap a di tano di kapakaplimolimold sii sa giyangkai a kawang. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giya dn mambo i kapagodas akn rkano, ka sabap sa imanto na oras a Maghrib, na pmlablag tano, na rilaan tano o Allah, nago tarimaan iyan so manga pipiya a amal tano, balasan kano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.